Reverend H.P. Runremthang, sermon pe dingin Pathien hmingin ditsakna lo inhlan ta ngei ei. Vawizan sermon ding hung zawng khawmin kan buotsai naw khawp el a. Hla sakin la lam lamin la ka nuom el a. Chu chu ka umzie tak hi niin ka hriet a nih a. Thupui pakhat khawm hin a mi pawlin ka hriet naw a. Chi tam tak hin Pathien hin a mi umpui niin ka hriet a. Ropui ka ti a. A chang chun sabengtungte thlung um a ta, ana sut unla hung kei ro, ti dam. Pathienin mi a hmang reng reng hi a thlung sa ni si, sut fawm ngai. A i enkawl. Khawlaia nuom nuoma invak a, mani nuom zawng zawng fa, mani nuom dan anga um, mi nan nuom nuoma an inhmang thei ni lo. Enkawlna hnuoia Thlarau Thienghlimin a enkawl. Chuong ang mi chu inchuongna dingin a hmang rawp a. Ana chu chuong anga lo umhai chu ieng anga khit det khawm ni sien la, aman thu hril chun an insut el bawk si a. Ti hai dan mi ngaituo tir a. Chu khela chun, pindan a i hmang ding hrim hrim khawm kha a ruok sa. Ana chu neituhai thil iengkim an lo ruok hmang thei. Thaw ngai chu pei dan. Ei thilthawna Pathien sinthaw hung inlang dan hi. Khawlai hmun hmuna khawm mi chin, mi lien, mi lal them vawng a. Chuleiin chun ei program hi phuok lawk em em um naw sien la, vawizan hin ei khupna ruoia inthokin Lalpa Thlarauin a mi sut a, hieng lai hmun hin ei um khawm niin ka hriet a. Chuleiin chun Lalpa inpakin um sien la. Vawizan hin gospel message ṭhalaihaiin an khawvarpui ding a na. Ropui ka ti a. Pulpit ka la hang kai nuom nawna san tak pakhat khawm chu ṭhalaihai khawvarpui ding hi refreshment an ṭul a. Ieng angin am sawhchiar hai dam khawm an ṭul ka hriet nawh. Tlawmngaiin keiin an mamaw lo tum pek ka tih. Ti thei ei um a ni chu. A zat le a zat naw ka hriet nawh, in ban zuk phar zuk ta u. Lalpa ropui raw se, Lalpa ropui raw se. Nakie le, a zat chu tuol a ni raw se. Inkhawm sum a ni em. Chu, ṭhalaihai, ei leng khawm. Kei ka hming sawt ta lo leng ka luna a ka ṭhang thei, ka khawvar thei ding ka hriet naw chu. Lam khawvar ei ti. Ti hi nu le pahai thu hram raw se. Chu chu thu hma chu ka la zuk hril vak a nih. Zanin a hin Pathien thu hi Lusei ṭawnga han sawi ngei pawh ka duh a. Amaherawhchu ka rilrua meichher kan lak chhuah aṭang khan Hmar ṭawnga han sawi duhna riau ka nei a. Chuvangin Hmar ṭawng ka sawi dawn a, amaherawhchu Hmar ṭawnga sawi hriat harsa awm deuh hlek kha Lusei ṭawngin kan belh zel ang a. Ka thi thei ni chuanin tih hi ka inbuatsaih dan a nih. Tin, he meichher lak chhawn dawna hla a tira ka rilrua awm ber chu, thisen hlu, thisen hlu thing cross chunga luang, sual ata min tlan chhuakin misual fian min chantir. Lusei hlain an sa anga, Hmar hlain kan sa chhunzawm ang tih kha ka rilrua awm tlat kha a nih, amaherawhchu chutiang em em a vision chu tih hlawhtling vek chi pawh ni chuang lo va. Chuvangin Mizoram harhna ṭum hniha khanin thisen hlu thing cross chunga luang kha. Aw tlang mawi Kalvari miten hmusit ṭhin mah se, tlang dang zawng zawng aiin kei zawng ka ngaina hle. Aw hlimna tlang, aw hmun thiang Pathian thisen luanna. Kha hla kha Mizoram harhna hla, Manipur harhna hla a nih. Chuvangin he program ceremony-ah hian sa hman tawh lo mai la, ṭhalai rual te khan kan la sa dawn a nih tih chu kan sawi a nih. Awle, Pathian thu nichina kan inkhawm hruaituin a han chhiar tak chiah kha kan chhiar leh ang e. Hmar ṭawngin, maicham chunga mei chu sukhring zing ning a ta, a thi ding a ni nawh. Chun thiempu chun tu tinin thing chu tieng a ta, pumraw hmang thilinhlan chu sie fel a ta. Chutaka chun inremna thilinhlan thauhai chu a raw ding a nih. Maichama chun mei chu hring zing a ta, a thi ding a ni nawh. Israelhai an damna dinga Pathien remruot a nih. Suol